It's my pleasure to be here. Thank you for the opportunity. My name is Denise Kinsella. I am Associate Dean of the International Education Program at Santa Monica College. I've been working in the community college system for about 25 years and at Santa Monica for the past 13 years. I work primarily with students who are coming from other countries to the United States and provide a wide range of support to students to help them succeed in their academic pursuits. And I also work with study abroad. We have some small study abroad programs where we send students out of the United States to study with our faculty in other countries. So some of our international students take advantage of that as well. But I'm happy to be here today to introduce you to Santa Monica College and what we have to offer. And if it's okay, I'll go ahead and share my screen. Sure, please. And I will be translating maybe when you do presentation. If you could give some moment for me to help summarize the key point of each slide, that will be great. Absolutely. Okay, so our tagline is "Go Where the World Goes" because we have students from over 100 countries that study at Santa Monica College. We are a community college. And that means that we offer the first 2 years of university studies. So students who finish secondary school or high school have the choice to start at a community college or to start at university. Those who start at community college, when they finish those 2 years, they enter the university in year 3. So there's no extra time added. They go directly into year 3 of the university and continue on, just like students who start directly at the university. And so during this presentation, I'll talk about why community college is a great choice and the first choice for many students, and how it benefits the students who decide to start at community college. ก็หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยเกี่ยวกับเรื่องของ community college เพราะฉะนั้นใครสนใจอยากเรียนป.ตรีในอเมริกานะครับสามารถเริ่มเรียนปี 1 ปี 2 ใน college อย่างเช่นที่ Santa Monica College แล้วก็ไปต่อมหาลัยช่วงปี 3 ปี 4 ได้โดยหลักสูตรการเรียนช่วงปี 1 ปี 2 เนี่ยก็จะเป็นหลักสูตรการเรียนที่เหมือนกับเราจะเรียนช่วงปี 1 ปี 2 ในมหาวิทยาลัยนะครับ Yeah, and one of the advantages that you see noted on the slide is that students who are applying to very competitive universities like UCLA, for example, may have a more difficult time getting in as a freshman than as a junior, because at the freshman level, many universities limit the number of international students that they are permitted to take. However, at the transfer level, at the junior level, there is no limitation to the number of international students that they can take. So there's less competition to get in at that level. Yeah, that is a good insight. I will emphasize on that. แล้วก็ benefit หนึ่งนะครับเป็น insight ที่อาจจะให้พิจารณากันเนาะถ้าเกิดว่าเราอยากไปเข้าเรียนมหาวิทยาลัยที่เป็น competitive admission อย่าง UCLA อย่างเงี้ยครับการเข้าเรียน freshman หรือเข้าเรียนปี 1นะครับก็จะมีการจำกัดจำนวนนักศึกษาต่างชาติที่ UCLA จะรับได้นะครับแต่ถ้าเราเรียนวิทยาลัยจบแล้วเราจะเข้าช่วงปี 3เนี่ยมหาวิทยาลัยจะไม่ได้จำกัดจำนวนนักศึกษาที่จะเข้าเรียนได้นะครับดังนั้นก็จะมีโอกาสมากกว่าสำหรับเราที่เป็นนักเรียนต่างชาติในการที่จะเข้าช่วงปี 3ก็คือหลังจากจบ college ช่วงปี 1 ปี 2 แล้วนะครับ So Santa Monica College is located in the beach resort community of Santa Monica. It's a lovely place for students to live. So outside of class time, they can go down to the beach to swim. There's a bike path and you see the girls skateboarding along the beach path. We're also very close to the mountains, so it's easy to go hiking and get lots of good fresh air and exercise. ครับก็จริงๆ Santa Monica College เนี่ยอาจจะเป็นเมืองที่มีสภาพอากาศที่อาจจะตอบโจทย์คนที่อาจจะอยากอยู่ในสภาพอากาศที่อุ่นหน่อยมีสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะสถานที่ที่อาจจะมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ใกล้ชายหาดนะครับ However, our location is also a prime strategic location for academic purposes and career development as well. We are located very close to JPL, the Jet Propulsion Laboratory, to many world-class medical centers like Cedars-Sinai and UCLA Medical Center. We're close to Silicon Beach, to the Port of Los Angeles, to the LA Fashion District,
Hollywood in the entertainment district and the LA financial district. And this proximity helps us to develop programs and classes that teach our students the skills they need to be very competitive in those fields. Our location also allows students the opportunity to get really outstanding internships in these fields and to go on informational interviews to these different industry sites. So we have lots of connections within these industries, and we make full use of that for the benefit of our students. ครับก็อีกไฮไลท์หนึ่งนะครับในย่านเมือง LA เนี่ยก็จะมีอุตสาหกรรมสำคัญต่างๆรวมถึงหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานชั้นนำที่อาจจะทำให้ตัวหลักสูตรการเรียนวิชาเรียนหรือว่าโอกาสที่นักเรียนนักศึกษาจะได้เรียนรู้อะไรต่างๆนอกห้องเรียนเนี่ยทำให้เราเป็นได้สกิลและความรู้ที่เป็นปัจจุบันนำไปใช้งานได้จริงเนาะไม่ว่าจะเป็นตัว lab นะครับสำหรับด้าน engineering เนาะหรือว่าสายการแพทย์ก็จะมี UCLA Medical Center Silicon Beach นะครับสนามบินกับท่าในการนำเข้าส่งออก Port of Los Angeles นะครับ Fashion District Hollywood รวมถึงย่านการเงินของเมือง LA นะครับ Students have the option to study on campus or to study online from home. And this is the case, even before the pandemic. We have a large online offering. But of course, on campus is more popular. So right now, during the winter session, we have 26% of our programs in person. And for spring semester, which starts in the middle of February, we plan to have 40% of our classes in person. So we're taking a lot of measures to keep our students safe, to keep our faculty safe, while also giving students a choice. So the students who feel comfortable and are fully vaccinated can come on campus and have that on-campus experience. And those who maybe aren't able to travel or can't get a visa still have the opportunity to start their education this semester with online classes that they can take from home. ก็ปัจจุบันนี้นะครับด้วยสถานการณ์โควิดนะแต่จริงๆก่อนโควิดเนี่ย SMC ก็ได้มีการเปิดการเรียนการสอนออนไลน์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับก็มีการเรียนการสอนในชั้นเรียนเนี่ยประมาณ 26% นะครับแล้วก็ในเทอมสปริงก็คือช่วงประมาณกุมภาเนี่ยก็จะมีมากขึ้นเป็นประมาณ 40% ของชั้นเรียนทั้งหมดนะครับดังนั้นนะครับนักเรียนที่อาจจะอยากไปเรียนที่ซานตาโมนิกาเนี่ยก็เป็นไปได้ที่อาจจะเทคคลาสบางส่วนออนไลน์จากช่วงที่อยู่ที่ไทยหรือว่าถ้าเราสบายใจแล้วเราก็มีวัคซีนตามที่กำหนดแล้วก็สามารถไปเข้าเรียนในชั้นเรียนได้ครับ And this is just a list of the degrees that are offered fully online. So we offer versions of these degrees on campus as well. But for some of our students who want to study only from their home country, there's still the opportunity to earn a full degree from their home country. แล้วก็อันที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่อยากจะเรียนออนไลน์โดยที่เรียนออนไลน์ตลอดตั้งแต่เริ่มต้นจนจบนะครับโดยที่อยู่ในไทยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นลิสต์ของหลักสูตรที่สามารถทำได้นะครับก็คือเรียนจนจบหลักสูตรโดยที่ไม่ต้องไปที่อเมริกาครับสำหรับใครที่สนใจเรียนออนไลน์นะครับ And whether students are studying from campus or studying online, they all have a Canvas dashboard. And this is where they get all of their extra materials from their instructors. So there may be some lectures that are videotaped. There may be some additional reading assignments for them. And there's a to-do list that's actually populated by the professor that you see over here on the right-hand side, which keeps the student on task. The student isn't going to miss any important assignments. They know when their exams are coming up because it's all posted in their Canvas dashboard. So this is just one of the tools that we use to help our students be successful. ครับแล้วก็ Canvas Dashboard เป็นเหมือนกับระบบการจัดการการเรียนรู้นะครับเป็น Learning Management System นะครับที่ไม่ว่าเราจะเรียนออนไลน์หรือว่าเราจะไปเรียนที่นู่นนักเรียนก็จะสามารถเข้าถึงพวกสื่อการเรียนหนังสือเรียนแบบฝึกหัดหรือว่า assignment ต่างๆผ่านระบบตรงนี้ได้นะครับ We interviewed our students, polled our students to find out why they chose Santa Monica College, and I am going to share their top 5 reasons with you, starting at the bottom of the list with number 5. So reason go ahead. มาดูเหตุผลกันนะครับว่าทำไมนักศึกษาต่างๆถึงเลือกไปเรียนที่ Santa Monica College ครับ Yeah, so reason number 5
is the faculty. We have distinguished faculty from all around the world who teach at Santa Monica College. It's a very popular and competitive place to teach. So when we are hiring faculty, we get hundreds of applications and we're able to choose the best from those applicants. We have, like the people that are pictured here in the slides, we have Professor Trujillo, who graduated from Yale University. We have Professor Hutchinson, who graduated from Penn State University, and Professor Adler, who graduated from New York University. So they have outstanding training, and they don't want to go to a university and spend all their time away from undergraduate students doing research. They really want to work with students at the beginning of their college education and give them phenomenal experiences in the classroom to excite them about learning. And that's why they come to Santa Monica College to teach, and our students benefit from that. เหตุผลที่1นะครับจริงๆเป็นเหตุผลที่5ตามสไลด์นะครับแต่ว่าอันนี้เขาเลือกเหตุผลที่มาจากการสัมภาษณ์นักเรียนนะครับซึ่งพูดถึงเรื่องของความโดดเด่นของผู้สอนนะครับอย่างเช่นในสไลด์นี้เราจะเห็นว่ามีผู้สอนนะครับที่จบด้าน Finance จาก Yale University นะครับจบด้านเป็นป.เอกนะครับจากPenn State University นะครับแล้วก็จบป.เอกนะครับจาก NYU นะครับมาสอนในวิทยาลัยนะครับอาจารย์เหล่านี้นะครับอาจจะไม่ได้อยากที่จะโฟกัสกับการทำ research มากเกินไปอยากที่จะใช้เวลาในการจัดการเรียนการสอนแล้วก็ให้ความรู้กับนักเรียนที่กำลังเริ่มต้นชีวิตนักศึกษาคือ college student นั่นเองนะครับก็เขาอาจจะเลือกนะครับที่จะมาสอนมากกว่าการที่อาจจะอยากไปทุ่มเวลาการทำงานวิจัยนะแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าการเรียนใน college เนี่ยเราจะเรียนกับ faculty ที่มีหรือผู้สอนที่มีคุณภาพมีมาตรฐานที่ต่ำกว่าในมหาวิทยาลัยเสมอไปนะครับ Reason number 4 is our network of counselors. We have the largest network of counselors of any community college in California, and they work with our students both one-on-one and in small groups to help them with academic challenges they may be having, to help them choose their classes and get on the right path to reach their academic and career goals. And they're proactively looking for opportunities for our students. So if they see maybe a lecturer that's coming to campus for a special lecture or an internship opportunity that's just right for a student that they're working with, then they will reach out to those students to give them those opportunities. ครับอีกอันนึงนะครับก็เป็นในเรื่องของ counselor เหมือนเป็นผู้ให้คำปรึกษาที่จะช่วยดูแลสนับสนุนนักเรียนโดยเฉพาะในส่วนของการศึกษานะครับซึ่ง counselor เนี้ยก็จะมีการให้บริการทั้งแบบตัวต่อตัวกับแบบกลุ่มนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคลาสการแนะนำในเรื่องของวิชาเรียนนะครับ เรื่องของกิจกรรมต่างๆที่จะช่วย support นักเรียนในเชิง academic นะครับหรือว่านักเรียนเรียนไปแล้วมีคำถามมีข้อสงสัยหรือว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็อาจจะขอคำปรึกษาจาก counselor ตรงนี้เพื่อที่จะช่วย support ได้ซึ่ง Santa Monica เนี่ยมีnetwork ของ counselor ที่ใหญ่ที่สุดในแคลิฟอร์เนียครับ Reason number 3 is because of the wide variety of subjects that we offer. We have over 180 different degree and certificate programs that we make available to students. And students can change their mind. They can come in studying one subject and then realize that they're more interested in something else. And it's very easy to switch over to another program because there's so much that's on offer at SMC. อีกอันนึงที่จริงๆน่าสนใจสำหรับ SMC นะครับเนื่องจาก SMC เป็นวิทยาลัยที่ขนาดค่อนข้างใหญ่เนาะดังนั้นสิ่งที่ตามมาด้วยก็คือสาขาการเรียนและวิชาเรียนที่มีให้เลือกที่กว้างขึ้นตามไปด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดที่เปิดสอนเนี่ยมีมากกว่า180สาขาการเรียนนะครับนักเรียนสามารถเป็น undecided ก็คือไปเริ่มต้นจากการที่ไม่แน่ใจว่าจะเรียนอะไรเราค่อยเลือก major หรือเลือกไปแล้วเราค่อยเปลี่ยน major ก็ทำได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนะครับAnd on the screen right now, you see many of the programs that are the most popular with our international students right now. อันนี้เป็นลิสต์ของโปรแกรมหรือหลักสูตรการเรียนที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากนักศึกษาต่างชาติที่ Santa Monica College ครับผมก็มีตั้งแต่ Business Film Production เป็นศิลปศาสตร์และ Liberal Art นะเป็นกว้างๆนิดนึงนะครับ Computer Science Interior Architecture Design นะครับ General Science เป็นวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับ
คณิตนะครับสิ่งแวดล้อมนะครับรวมถึงแฟชั่นดีไซน์ merchandising แล้วก็เกี่ยวกับ theater art ครับ There are some special academic programs on campus available to our students, and I'm going to highlight just 3 of them here today. The first one is our intensive English program, and this is designed for students whose English is not strong enough for them to enter the academic program. Our intensive English program is taught by our regular English professors who work with the intensive English students. So they're teaching them exactly what they need to know to be strong students on our campus. We offer admission to the intensive English program at the beginning of every month. ก็ตัวเลือกหลักสูตรพิเศษนะครับสำหรับใครที่ต้องการเรียนเพื่อปรับพื้นฐานก่อนเข้าเรียนacademic program แบบ full time เนี่ยสามารถเรียน IEP นะครับเป็น intensive English program ซึ่งมีให้เริ่มเรียนได้ทุกเดือนนะครับของที่ Santa Monica College นะครับเพื่อที่เราจะได้มีความพร้อมด้านภาษาอังกฤษเชิงวิชาการก่อนที่จะเข้าเรียนเก็บหน่วยกิตครับ The second program is the package program, and before I describe that, I'll just explain that in the United States, for undergraduate students, they are not given a set schedule of classes. They actually have to choose their classes and enroll in them competitively with other students. So if they get a late enrollment date, they may not get their first choice schedule or their first choice classes. So with that in mind, we developed the package program, especially for students who are coming for a short study abroad experience. They may be coming for just 1 or 2 semesters, and we wanted to make sure that they get the classes that they really want. So we've developed package programs in business, sports and nutrition, psychology, and fashion, where we guarantee the students that they will get a specific list of classes. And for the business and sports and nutrition, those classes lead to a certificate. So if they stay with the package program for 2 semesters, they'll earn a, they'll earn a certificate at the end of that time. And for any of these 4 subjects, if the student stays on to continue in the regular academic program, the classes that we selected for the package program do lead to degrees. So they're not locked into just staying for 1 semester, but it's an ideal program for students who aren't sure that they want to stay for the entire time until they try out a few classes. ก็สำหรับบุคคลที่อาจจะสนใจเรียนเฉพาะเจาะจงไปเฉพาะทางเพื่อไปทำงานในสายงานด้านนั้นๆนะที่ SMC เนี่ยก็มี package program นะครับ4ด้านนั้น1คือด้าน business 2คือด้าน sport and nutrition นะครับ3คือด้านจิตวิทยาคือ psychology แล้วก็4คือ fashion นะครับสามารถเลือกเรียนประเภทใดประเภทหนึ่งนะครับโดยที่ package เนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราไปเรียนที่วิทยาลัยนะครับมันจะต้องแข่งกับนักเรียนคนอื่นๆเพื่อที่จะ enroll หมายความว่าลงทะเบียนเรียนในวิชาเรียนที่เราต้องเรียนใช่ไหมครับบางครั้งเนี่ยสมัครเรียนช้าหรือว่าบางครั้งเนี่ยเปิดเข้าไปลงทะเบียนช้ามันก็มีโอกาสที่คลาสเรียนบางวิชาที่เราต้องลงเรียนอาจจะเต็มแต่ถ้าเราอยู่ใน package program เนี่ยหมายความว่าวิทยาลัยจะการันตีที่นั่งให้เราเข้าเรียนตาม list วิชาของ package นั้นๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะอยู่เรียน2 ปีแล้วก็ได้เรียนตามวิชาใน package นั้นๆได้เลยหรือว่าอีกทางหนึ่งก็คือในวิชาเหล่านี้เนี่ยมันมีข้อดีกันนึงก็คือมัน lead to a degree หมายความว่ามันเอาไปใช้ในการtransfer เพื่อจบตัวหลักสูตรดีกรีที่เราต้องการให้เรียนให้จบจากวิทยาลัยได้ด้วยครับ And then the scholars program, that's the 3rd program I'll talk about today. This is for students who really want a rigorous classroom experience. The scholars program makes students more competitive for those top universities like UCLA or Yale or Stanford. Students have an easier time of getting into those top schools, and they are given first priority actually for some of those schools. แล้วก็ Scholar โปรแกรมเป็นโปรแกรมที่เหมาะสำหรับนักเรียนที่อาจจะมีผลการเรียนที่ค่อนข้างดีแล้วก็อยากจะ challenge ตัวเองในเชิงของวิชาการมากกว่าการลงเรียนทั่วๆวิชาทั่วๆไปนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีข้อดีตรงที่เราเข้า Scholar โปรแกรมเนี่ยจะมีโอกาสเข้าท็อปยูพวกเยลหรือว่ามหาวิทยาลัยอื่นๆเนี่ยได้มากกว่าการเรียนเก็บหน่วยกิตทั่วไปนะครับ So moving on, reason number 2 that students choose Santa Monica College is because they're getting a world-class education at an affordable price. And I am just going to go on to the next slide so you can see what I'm talking about.
Tuition for 1 year at Santa Monica College is just over $9,000, and the total cost, including living expenses, is just under $29,000 per year. This is a huge savings over starting at university, where the tuition alone can be $64,000, $65,000 per year. ครับเหตุผลที่2นะครับที่เรากำลังพูดถึงกัน2นับมาจาก5นะครับก็คือตอนนี้เราผ่าน5 4 3มาที่2แล้วนะครับก็คือเรื่องของ affordability หรือค่าใช้จ่ายที่ประหยัดนะครับถ้าเราเทียบกับโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะในแคลิฟอร์เนียพวก UC ต่างๆเนี่ยหรือว่าเอกชนอย่าง USC นะครับบางทีเนี่ยค่าเล่าเรียนเฉพาะ tuition fee ต่อปีก็อาจจะสูงกว่า45 50หรือ60K นะก็คือมากกว่าหลัก 45,000 จนถึง 60,000 เหรียญขึ้นไปใช่ไหมครับแต่ Santa Monica College เนี่ยรวมค่าเล่าเรียนค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าประกันสุขภาพต่อ1ปีเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 11,000 ไม่เกิน 12,000 เหรียญนะครับแบ่งชำระเป็นรายเทอมได้นะครับแต่ถ้าเรารวมค่าครองชีพอื่นๆที่อยู่ประมาณเดือนละประมาณ 1,700 ถึง 1,800 เหรียญเนี่ยค่าใช้จ่ายโดยประมาณต่อ1ปีการศึกษานะครับรวม2เทอมนะครับ1ปีการศึกษาคือ2เทอมที่ Santa Monica นะครับจะอยู่ประมาณ 29,000 เหรียญนะครับอันนี้ก็คือการประมาณค่าใช้จ่ายสำหรับการเริ่มต้นเรียนใน college จะเห็นว่ามันประหยัดกว่าการไปเริ่มต้นเรียน university ตั้งแต่ปี1เป็นเท่าตัวเลยนะครับรวมค่าเรียนและค่าของชีพแล้วนะครับ There are scholarships available for international students. They are fairly small compared to what the students pay, maybe $1,000 to $2,000 a year. And these scholarships are available for students who have completed at least one semester at SMC. They are merit-based scholarships based on the student's grade point average at Santa Monica College, as well as on their involvement in the campus community, either through clubs or other community events. ครับ Santa Monica College มี scholarship ให้นักศึกษาต่างชาตินะครับอาจจะเป็น proportion ที่น้อยนะครับแต่ว่าเทียบกับค่าที่เราจ่ายคือค่าเรียนปีละประมาณ 9,000 เหรียญนั่นก็คือเป็น proportion ที่มี percentage ที่สูงอยู่ในระดับหนึ่งนะครับซึ่งทุนอาจจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 เหรียญต่อปีนะครับแต่ค่าเราเรียนอยู่ประมาณ 9,000 เหรียญโดยเฉพาะค่าเราเรียนนะครับทีนี้เราจะต้องไปเรียนและเรียนให้จบอย่างน้อย1 semester คือ1เทอมถึงจะสมัครได้แล้วก็เป็น merit based ก็คือจะดูจากผลการเรียนแล้วก็กิจกรรมที่เราทำในวิทยาลัยประกอบนะครับThere are also, I mentioned earlier when I was talking about location, I mentioned that there are internships available for students. Most of these internships are paid internships. So that's why I talk about this here, because this is another way to help fund the students' education. Internships, students can get internships up to 20 hours a week during their regular academic studies, and they can get full-time internships after they earn a degree at SMC. ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับนักศึกษาต่างชาติที่เรียนที่ SMC เนี่ยสามารถที่จะ intern ได้คล้ายๆกับฝึกงานนะครับโดยที่ทำงานกับวิทยาลัยหรือผ่านวิทยาลัยนะครับในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ major หรือสาขาการเรียนของเรานะครับโดยที่จะทำได้ไม่เกิน20ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับในช่วงที่เราเรียนอยู่นะครับผม And finally, the number one reason that students choose SMC is because of our reputation. We have been number one in transfers for actually 31 years now to the UC system, to the California State University system, and also to Columbia University when you look at students coming from west of the Mississippi River. ครับอีกเหตุผลหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเหตุผลไฮไลท์ที่สุดเป็นเหตุผลที่1ที่ทำให้นักศึกษาที่ SMC เนี่ยเลือกไปเรียน SMC นะครับก็คือเรื่องของการ transfer เข้ามหาวิทยาลัยต่างๆในอเมริกานะครับซึ่งนะครับSMC เนี่ยมีอัตราการฟีดนักเรียนเข้าพวกมหาวิทยาลัยต่างๆที่ค่อนข้างสูงทั้งพวก UC นะครับพวก U of California หรือ USC เองหรือ Loyola Marymount University นะครับที่อยู่ในแคลิฟอร์เนียเนาะแล้วก็แม้กระทั่ง Ivy League นะครับอย่าง Columbia University นะครับก็มีนักเรียนที่จบจาก Santa Monica College transfer ไปเช่นเดียวกันครับ So I'm going to talk now about why we're number one. Why are our students so successful
in transferring to many of these top universities. And one of those reasons is the professors that we talked about earlier. Another reason is the access to professional quality facilities from their very first semester. So if a student goes directly to university, lots of the top research labs and small seminar style classrooms are reserved for upperclassmen, for people in their senior year or people in the graduate programs. But at Santa Monica College, because we only offer the first 2 years, all of these facilities are available to our students from the very first semester. So students are in small classes, and maybe 18 to 25 students. They get one-on-one attention from professors. If they started at university, it's very common for those freshman classes to be taught by graduate students, or if the lecture is given by a professor, the feedback on class projects and papers is given by graduate students. We don't have that at SMC. Everyone is, well, all of the feedback is given directly by professors. ครับเหตุผลที่ทำให้นักศึกษาที่เรียนที่ซันตาโมนิกาเนี่ยสามารถ transfer เข้าอยู่ต่างๆได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็รวมถึงพวก Ivy League นะครับก็คือในส่วนของคุณภาพของอาจารย์อย่างที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือโอกาสที่จะเข้าถึงคุณภาพของสิ่งอำนวยความสะดวกในการเรียนแล้วก็คลาสไซส์ที่ทำให้เราเนี่ยได้เข้าถึงฟีดแบ็กนะครับจากผู้สอนโดยตรงนะครับการเรียนในรูปแบบที่ไม่ใช่แค่ฟังเลคเชอร์นะคือเป็นเซมินาร์ที่มีให้ดิสคัสกันมีให้ฝึกอภิปรายมีให้ฝึกนำเสนอในชั้นเรียนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆเนี่ยจะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงชั้นปี 1 ปี 2ในวิทยาลัยที่ Santa Monica College นะครับในทางกลับกันถ้าเราไปเรียนในมหาวิทยาลัยหรือ University เนี่ยปี 1 ปี 2เราอาจจะเรียนเป็น Lecture Hall ใหญ่ๆที่แบบมีอาจารย์ตัวเล็กๆแล้วก็สอนนักศึกษา 2-300 คนใช่ไหมครับแต่ว่าในวิทยาลัยเนี่ยคลาสไซส์จะอยู่ที่ 25-35 คนแล้วก็การเรียนมีปฏิสัมพันธ์มีการอภิปรายมีการได้ลงมือปฏิบัติจริงตั้งแต่ช่วงชั้นปี 1 ที่ 2ดังนั้นเนี่ยเราจะได้เข้าถึงความรู้แล้วก็ทักษะที่จำเป็นต้องมีในการที่แบบของวิชาเรียนนั้นๆนะครับตั้งแต่ช่วงต้นๆเลยนะครับAnother reason our students are so successful is because of all of the support services that are offered on campus. These are all free services that are available to all of our students. And I think one of the most important areas of services are free tutoring. Classes the tutoring is provided by students who did extremely well in those classes. Not only did they get an A, but they also really understood the material deeply and were the top students in their class. So these students offer tutoring to their fellow classmates and help those students improve their skills. In addition, we have basic support services for our students, including help with transfers. So we assist students in completing their transfer applications when they're ready to transfer to university. We offer like disabled student services for people who have learning disabilities, or even for example, if someone has an accident and breaks their arm and now they can't take notes in class, we'll provide a note taker for them so they don't miss class, they don't lose that semester, they can still go to class and someone can take notes for them and do their writing and such for them. The International Education Center offers a complete menu of services to our international students. We help students not only with campus services and campus support, but also with support outside of campus as well, support to find housing, health insurance support, and really anything students ask. We know that their families are not nearby. And so we have an international education center with about 35 employees who are there just to provide support to our international students. อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ support นะครับsupport ในส่วนแรกนี่คือ tutoring นะครับคือ support ด้านวิชาการนั่นเองนะครับนักเรียนที่เรียนในวิชาเรียนต่างๆแล้วเป็น top student ของคลาสนั้นๆหรือวิชาเรียนนั้นๆเนี่ยถ้าเกิดอยากจะ tutor เพื่อช่วย support นักเรียนคนอื่นๆให้เรียนแล้ว success ในชั้นเรียนได้นะก็จะมาเป็น tutor ให้กับเราซึ่งเราในฐานะที่เป็นคนใช้บริการ tutor เนี่ยก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ส่วนที่2นะครับคือ support service ส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ transfer center ที่จะช่วยใ
ให้นักเรียนที่พร้อมที่จะโอนต่อมหาลัยเนี่ยสามารถที่จะสมัครแล้วก็ transfer ไปยังมหาลัยที่ต้องการได้นะครับ Disable Service Center นะครับหมายความว่าถ้าเรามี disability บางอย่างหรืออยู่ๆเราเกิดแขนหักขึ้นมาแล้วเราไปเรียนไม่ได้ต้องการให้คนจดโน้ตในชั้นเรียนให้เราก็ใช้บริการตรงนี้ได้นะครับรวมถึง support อื่นๆเรื่องของ security bookstore เรื่องของเกี่ยวกับสุขภาพนะครับก็สามารถที่จะไปใช้บริการตรงนี้ได้แล้วก็ด้านขวาสุดนะครับเป็น International Education Center คือ support ที่เฉพาะสำหรับนักศึกษาต่างชาติโดยเฉพาะสมัครเรียนประถมนิเทศการหาที่พักนะครับหรือว่าประกันสุขภาพแล้วก็เรื่องอื่นๆเกี่ยวข้องกับวีซ่านะครับที่ SMC มี support ให้ค่อนข้างครบตามนี้ครับผม So just to repeat some of the things that we've talked about, Santa Monica College is a global destination. We have the largest international student population at any community college in California, and we have the second largest population of any community college system in the entire country. We have more than 2,000 students from over 80 countries out of a total of about 27,000 students. And this is a top quality education offered at an affordable price. Our average full-time tuition and fees are about $9,000 compared to UCLA and UC Berkeley, where the average annual price is about just under $65,000. ครับแล้วก็การไปเรียนที่ SMC เนี่ยสรุปง่ายๆคือเราสามารถที่จะไปเรียนปี1ปี2เพื่อเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพมีมาตรฐานที่ไม่ได้ต่ำไปกว่ามหาวิทยาลัยได้แล้วก็จะมีนักศึกษาที่มาจากต่างประเทศนะครับนอกอเมริกาเนี่ยมากกว่า80ประเทศทั้งหมดประมาณ 2,000 กว่าคนนะครับหรือมากกว่านั้นนะครับโดยที่นักศึกษาทั้งหมดที่รวม domestic student นะครับแล้วเนี่ยก็จะมีมากกว่าประมาณ 26,000 คนนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้เข้าถึงได้ด้วย affordability ก็หมายความว่าค่าใช้จ่ายที่เข้าถึงได้เทียบกับมหาวิทยาลัยนะครับค่าเรียนต่อปีของ SMC อยู่ที่ประมาณ 9,000 เหรียญนะครับแต่ถ้าเราเทียบกับค่าเรียนของ UCLA UC Berkeley นะครับต่อปีอยู่ปีสูงถึงปีละประมาณ 64,000 เหรียญนะครับ And you can see on the slide some of the places that our students have gone recently. So we sent students to the UC system, including UCLA, UC Berkeley, to USC, to Loyola Marymount University, to Columbia University, and many other institutions, both in California and throughout the United States. ครับก็อันนี้เป็นส่วนของนักศึกษาที่จบจาก Santa Monica College แล้ว transfer ไปยังมหาวิทยาลัยต่างๆในอเมริกานะครับจะเห็นว่าสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดคือประมาณ 1,000 กว่าคนเนี่ยก็จะไปยัง University of California Campus ต่างๆรวมถึง UCLA UC Berkeley นะครับแล้วก็มีส่วนที่ไป USC เป็นเอกชนนะครับแล้วก็ไป Loyola Marymount University นะครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่จริงๆก็เป็นไฮไลท์ก็คือเข้า Ivy League อย่าง Columbia University ได้เช่นเดียวกันครับ We feel that students are successful when they have a good balance between their academics and social life. And so we have a very large and vibrant student life program on our campus to give students a chance to meet one another in a safe environment and to gain leadership experience on campus as well. And we do this by offering over 60 different special interest clubs, as well as other college-sponsored activities on campus. ครับผมการไปเรียนในอเมริกาเนี่ยอาจจะต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับว่ามันไม่ใช่แค่การเรียนในห้องเรียนนะมันมี life outside of classroom นะครับซึ่งวิทยาลัยก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้เราทำนอกเวลาเรียนไม่ว่าจะเป็นพวกคลับพวกกีฬาพวกชมรมต่างๆนะครับทีนี้นะครับเวลาเราไปเรียนที่อเมริกาเนี่ยนอกจากการเรียนในชั้นเรียนให้ดีแล้วเราเข้าร่วมกิจกรรมพวกนี้เนี่ยก็จะมีผลดีต่อการที่เวลาเราจะยื่นสมัครเข้าอยู่ต่างๆมันก็จะมีผลด้วยนะครับ And outside of campus, there's also a lot that our students can explore and do. We're close to the water, so there are many different water sports that are available to them. We're close to the mountains. You can see in the picture here, there's a beach, and then just, maybe 20 minutes away are the Santa Monica Mountains. So there's lots of hiking, many hiking trails that are well populated on the weekends. There are lots of different restaurants for students to explore.
movie theaters, plenty to do right in Santa Monica. So students can develop long-lasting relationships with other students in the program. ครับผมการไปเรียนที่ SMC เราก็จะได้รู้จักกับแคลิฟอร์เนียมากขึ้นโดยเฉพาะในย่านเมือง LA ที่มีทั้งชายหาดมีทั้งร้านค้าร้านอาหารร้านสะดวกซื้อแล้วก็สิ่งท่องเที่ยวรวมถึงสิ่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมายนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสให้เราได้สร้างสายสัมพันธ์กับเพื่อนๆจากหลากหลายชาตินานาชาติครับ Santa Monica College is located in a residential neighborhood, so it's very easy for our students to find housing. Most of our students come and stay in a youth hostel. For the first few days, it takes them maybe 4 or 5 days to find housing with assistance from our office. And they tend to live in apartments nearby. There are some apartment buildings within walking distance of the campus, as well as apartments along the bus line. In addition, we work with several host family companies that help students find a room with an American family in the neighborhood. So that can provide students a lot of support with a family who can pick them up from the airport and introduce them to everything that the community has to offer. ครับเรื่องของที่พักนะครับปัจจุบันนี้ตัวเลือกที่แนะนำก็คือโฮมสเตย์นะครับโฮมสเตย์นั่นคือมีเอเจนซี่ที่นู่นที่สามารถช่วยคัดกรองแล้วก็เพลสเราเข้ากับโฮสต์แฟมิลี่ให้ได้ซึ่งก็จะมีส่วนใหญ่เนี่ยมีให้เลือกเป็นห้องพักส่วนตัวแล้วก็รวมอาหารหรือไม่รวมอาหารได้นะครับนักเรียนบางคนก็ไปอยู่โฮสเทลนะครับสักประมาณสัปดาห์นึงหรือไม่เกินแล้วระหว่างที่อยู่ที่นั่นช่วงนั้นนะครับก็หาที่พักในบริเวณใกล้เคียงนะครับเพราะว่าซันตาโมนิกาจริงๆนอกจากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วยังเป็น residential area ก็คือมีที่พักอาศัยให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งเราไปอยู่ที่นู่นเราไปหาที่พักแล้วก็ค่อยย้ายเข้าอีกทีหนึ่งได้นะครับผมหรือว่าถ้าอยากได้ตัวเลือกหรือที่พักอื่นๆนอกเหนือจากตรงนี้นะครับก็ให้วิทยาลัยนะครับช่วยแนะนำเพิ่มเติมได้ครับ Transportation around the city of Santa Monica is also very easy. We have many different bike lanes established around the city, so it's very safe to ride bikes and get from place to place with a bicycle. The Big Blue Bus system is free for international students, or for all of our students actually. They just need to show their SMC ID card to ride either the Big Blue Bus or the Metro Light Rail. And those systems will take them outside of Santa Monica as well, into Culver City, into Venice, to downtown Los Angeles, and the Metro actually goes out to Orange County as well. So it's very easy for them to get around without having to purchase a car. ครับผมแล้วก็ในส่วนของการเดินทางนะครับถ้าเราไปเรียนที่ SMC แล้วมีบัตรนักเรียนเนี่ยเราสามารถใช้ในการที่จะขึ้น Big Blue Bus หรือว่าตัวระบบเมโทรเองก็ตามนะครับดังนั้นไม่จำเป็นต้องมีรถยนต์ส่วนตัวในการเดินทางไปไหนมาไหนตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็มีเลนจักรยานให้เราปั่นไปไหนมาไหนได้เช่นเดียวกันครับผม So for students who are interested in admission, I just want to mention that our application is completely online. So students just need to upload scanned copies. They don't have to mail their important documents to us and worry about those documents getting lost or giving up a document that they only have one copy of. When students apply to SMC, we assign a personal admissions coach to each applicant, and that admissions coach is going to help you all the way through the admissions process until you are enrolled in classes. So you have lots of help from the very first day that you apply all the way through your graduation from the college. ครับผมการสมัครเข้าเรียนที่ SMC นะครับสามารถทำเรื่องทุกอย่างผ่านระบบออนไลน์ได้ไม่ต้องใช้เอกสารตัวจริงส่งไปทางไปรษณีย์ไปยังวิทยาลัยคืออัปโหลดออนไลน์ได้นะครับแล้วก็เมื่อยื่นสมัครไปแล้วเนี่ย SMC จะมี admission coach นะครับเป็นคนที่คอยเหมือนช่วยแนะนำเราเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวข้องกับการสมัครเข้าเรียนแล้วก็การไปเรียนที่นู่นนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้บริการได้เช่นเดียวกันครับผมWe have many virtual options for students and their families to get to know the college before making a final decision about applying. We have virtual guided campus tours available several times a week. And then we have a couple of activities that are available for our students and for applicants alike.
We have an open house for international students every Tuesday at 11:15 a.m. Pacific time. And this is an unscheduled or unplanned event where students come with any question that they may have on their mind. And we just chat, people get to know each other and we just have a conversation. On Fridays at 2 p.m. Pacific time, we have our Mingle. This is a weekly event that's planned by our student workers. So they'll come up with a topic and they present that topic to anyone who comes to the Mingle, and then we can answer questions about that topic. So today's Mingle earlier this afternoon was about life hacks. And the students were talking about, for example, how to get around Santa Monica, how to use your health insurance, where to get free textbooks online without having to pay the price, the expensive price sometimes for textbooks. So they were sharing all of the kind of tips and tricks that were making their lives as students easier. And you are welcome to join any of these events. You would get the link by following us on Instagram, and we post these links every week. ครับผมก็จริงๆ Santa Monica College มี Public Event ให้เราเข้าร่วมได้ครับไม่ว่าจะเป็นVirtual Tour ไม่ว่าจะเป็น Open House ให้เราเข้าไปถามคำถามต่างๆที่เราอาจจะมีเพิ่มเติมได้หรือแม้กระทั่งเข้าไป Mingle กับนักเรียนที่อาจจะสนใจไป Santa Monica หรือซึ่งเป็นอีเวนท์ที่ organize โดยนักเรียนที่เรียนที่นู่นอยู่แล้วนะครับก็สามารถเข้าร่วมเหล่านี้ได้อีเวนต์เหล่านี้ได้โดยที่สามารถติดตามได้ทาง Instagram ของ Santa Monica College ครับ Okay. So I do invite you to follow us on social media, visit our website, reach out to us anytime if you have questions after this presentation. But I want to thank you for giving me this opportunity to introduce Santa Monica College to you. And I'm happy to answer any questions that you may have at this point. Okay. Thank you, Denise. ก็ใครที่ใช้โซเชียลมีเดียช่องทางไหนนะครับสามารถติดตาม SMC ได้ตามนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าลองศึกษารายละเอียด college ต่างๆดูแล้วก็สนใจ Santa Monica College ก็สามารถติดต่อทางป้อปันกันมาได้นะครับเราใช้ Line Official เป็น assign แล้วก็ KORPUNGUN นะครับติดต่อมาได้เราสามารถที่จะช่วยทำเรื่องสมัครเรียนแล้วก็ทำเรื่องวีซ่าแล้วก็ประสานงานกับวิทยาลัยในเรื่องต่างๆที่เราอาจจะจำเป็นต้องรู้ก่อนเดินทางหรือว่าไปถึงแล้วเราอยากช่วยซัพพอร์ตส่วนไหนเพิ่มเติมระหว่างเรากับวิทยาลัยก็ยินดีช่วยได้นะครับผมก็สามารถติดต่อทางข้อบันกันมาได้เช่นเดียวกันครับ Alright, I'm gonna end this presentation then we can do Q&A. Okay, sounds good.